welcome back to our YouTube channel. So today, hari ini aku bakal buat squishy collection squishy collection 2017 spek 2. Baru-baru kan yang 2017 dan itu hashtag 1 dan sekarang hashtag 2. Okay, without any further ado, let's get started. Pertama aku punya Jumbo Big Ice Cream, soft banget. Kedua aku punya Green Pumpkin atau Medium Pumpkin. Ketiga aku punya Common Squish Sushi. Keempat aku punya Baby Panda, ini very slow and soft. Kelima aku punya Mini Peach, ini enggak terlalu soft atau slow. Keenam aku punya Chili, ini enggak soft dan ini hard. Ketujuh aku punya Mini Marshmallow, dan bukan marshmallow tapi tangkai es krim karena mirip marshmallow jadi aku namain marshmallow. Next, ke-8 aku punya Mini Hello Kitty Donut yang hijau. Next, ke-9 aku punya medium yang ke-9 keberapa sih? Aku punya smiley bakpao. Next yang ke-10 aku punya Body Turtle. Next, ke-11 aku punya Homemade Kegel. Ini aku homemade ya, aku sempat bikin videonya, ini kayak feel gitu. Next aku punya Red Smile Homemade Squishy. Next ke-13 aku punya aku punya Black Squishy. Ini aku pakai black band dan squishy warna abu-abu tapi sama aja hitam. Next aku punya Yellow Homemade Squishy. Next ke-15 aku punya aku punya Size Squishy, ini untuk segitiga. Dan aku punya Name Squishy, nama aku kan Eca dan di sini ada tulisan Eca. Next buat ke-17 aku punya si Squishy tapi ini udah pudar namanya C-nya, dan aku punya A Squishy atau CA Squishy, dan aku punya Squishy tapi nggak kelihatan E-nya ya karena udah pudar. Next aku punya Zoxo Choco Squishy yang Tosca, aku bikin sendiri dan aku namanya sendiri ya. Next aku punya Box Squishy, ini kotak bentuknya dan box itu kan kotak jadi aku namain Box Squishy. Next aku punya yellow and white squishy. Next aku punya smiley kayak watermelon ya bentuknya. Next aku punya double tip, super white double tip squishy karena masih ada double tip ya. So ya guys, itu aja video squishy collection hashtag 2 nya. Dan kalau kalian mau tahu berapa jumlah squishy yang di 2018 ini yang common, aku punya 25 squishy common ya. So don't forget to like, comment down below and share ke teman-teman kalian and subscribe.